Үтүө күнүнэн мин аатым Бучугасова Сардаана. Туора Күөл орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэбин. Саха былыргы аптаах алыптаах мин темам саха былыргы аптаах алыптаах историялара. Саха омук суруга суох ардаана уус-уран тылынан таабырыны, чабырҕаҕы, остуоруйаны, олоҥхону бэрт үгүһү айбыта. Биһиги өбүгэлэрбит бу айымньылары өйгө хатаан кэмҥэ умнубакка илдьэ сылдьан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиксэрбитэ. Остуоруйа, остуоруйа саха омук баайа буолар. Биһиги былыргы остуоруйалары ааҕа-билэ сатыахтаахпыт. Сыала саха фольклорун аптаах остуоруйа остуоруйаларын ырытыы соруктара: бастакынан аптаах остуоруйалар туһунан литератураны ааҕыы, иккиһинэн аптаах остуоруйалар уратыларын ырытыы. Остуоруйа диэн норуот бэйэтин баҕатын эрэлин олоҕун туһунан дьикти-дьиибэ фантастическай кэпсээннэр ааттаналлар. Аттаах-алыптаах историяларга омсолоох уонна биһирэмнээх геройдар тустарынан кэпсээннэр, бу историяларга аптаах предметтэр, кубулуйуу, фантастическай уобарастар бааллар. Остуоруйа киирииттэн саҕаланар. Киириигэ остуоруйа дойдутун, сүрүн геройдары кытта билсиһэбит. Остуоруйа киириитэ Чурум-чурумчуку олорбута үһү ынах хараҕын саҕа хара таастаах эбит. Тал-тал эмээхсин олорбута үһү. Тал-тал эмээхсин үс уоллаах, улахан уол аата Харах-Харах, орто уол аата Кулгаах-Кулгаах, оччугуй уол аата Мурун-Мурун, ала моҕус ыаллаах. Бэйбэрикээн эмээхсин биэс салаалаах бэрдьигэс оту дьиэтигэр аҕалан сураҕыныгар суулаабыт. Аптаах историяларга биһирэмнээх уонна амсалаах геройдар бааллар. Чырым-чырымчуку таал-таал эмээхсин бөрө, биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин дьэлик дьаһагый тойон, чоочугур чуор маҥан ат, хайҕамсык хара хаар тойон, хаардьыт бэргэн, омсолоох геройдар иҥсэлээх ыраахтааҕы аламаҕыс уот анньар абааһы кыыһа. Аптаах историяларга ап хомуһун баар. Аптаах маллар ынах хараҕын саҕа хара таас уонна чурумчуку уоһа, кубулуйуулар, Бэрдьигэс от кыыска кубулуйар, абааһы кыыһа Бэйбэрикээн эмээхсин кыыһыгар кубулуйар, фантастическай геройдар абааһы кыыһа уонна аламаҕус, киһилии саҥарар маллар кыыллар Муус-муус, тыал-тыал, былыт-былыт, күн-күн, хайа-хайа, кыыллар куоска, ыт, кутуйах, чочугур чоор маҥан ат, кинилэр бары киһилии саҥараллар Үстэ хатыланыы Ыраахтааҕы тааһын биэримээри үстэ мэһэй ыытар, үс мэһэйи барытын ааһан Чурумчуку кыайар Остуоруйа түмүгэ Сибилиҥҥэ диэри байан тутан олороллор үһү Киһи хара буолан үөскээн үөдэн олоотто эбитэ үһү Күн бүгүнүгэр диэри тобохторо ыччаттара олороллор үһү Эргэрбит тыллар: кэлии, уот, анньар, мыкса, ураа, аноҕос Түмүк Чурум-чурумчуку таал-таал эмээхсин биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин аптаах-аптаах остуоруйалар диэн дакаастаатыбыт. Тоҕо диэтэххэ, бу остуоруйаларга аптаах остуоруйалар бэлиэлэрэ бааллар. Остуоруйалар биһирэмнээх геройдар омсолоох геройдары кыайыыларынан, дьоллоох олох салҕанарынан түмүктэнэллэр. Мин бу үлэни оҥорон остуоруйаны остуоруйалары ырыта, толкуйдуу, тэҥнии үөрэнним, эргэрбит тыллары биллим, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Остуоруйалары ааҕын таптаан.